хӀума ю, нохчий особенно дона. Ӏожалла ю олий дона, кӀелхьардовлуш Ӏедал ду-кх вай даьсса дона. И Ӏожалла язъяйтинарг ю, яздинарг ю цхьана дийнахь Арсанов Вахас дона. Ӏожалла хилла бен лийр вац, хӀун яздина вац, мин яздина вац, къамел деш хилча. Даьсса дона, вела а велла дона. Ӏожалла язъяйтинарг ю дона, яздинарг ю. ХӀа, Ӏожалла хилла дика ду, 14 этаж дара, дара дона. Дукха ворал чу яккха дона, хӀора, хӀора Ӏовсур дара вай даьсса. Вала цхьанне ца лаьа, ну, шен Ӏожаллах бен лийр вуш вац цхьа а дона. Цуьнан шен Ӏожалла мичча хилча а тӀейогӀур ю даьсса дона. Ӏожалла яздинарг ю, язйойтуш ерг ю дона даьсса дона. Миччахь хилча а и Ӏожалло дона, ша вала везачу метте дӀавуьгур вуш ву дона. Ӏожалла язъяйтинарг ю, яздинарг ю. Делахь арахьа дӀа а бахийта нах тӀом байта чӀогӀа хала ду даьсса дона. Нефтеполк яра-кх вай дона. 2200 человек волуш. Цу нефтеполкех ОМОН Ахмат-1 аьлла дона. ОМОН йина керла нефтеполк кхуллучу хенахь дона. Цига балха ма гӀо, шу тӀам а дуьгур ду шуна бохуш, буьйлабелла нах дона. Хьо дуьнен чохь ваьхна хӀун дан воллу хьо дона, хьо мел ваха воллу дона. ХӀора дийнахь баьӀнашкахь дона, лан леш Ӏийна дац вай ковид йолчу хенахь. Ӏожалла язъяйтинарг ю, яздинарг ю.